wabarakatuhu. Mor báiyain ókkol, Arkanor zobinor kuckobori, perecani mazé óileyo kuckobori ekkán gorí fúnibolla kucíc gorí. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr mehénot ar Bormar hókumotor mehénot, zalem Buddhist zibá Mog bagi asé, íbar halotor mazé. Ejazot no tákileyó koumottún iín fúni faron beca beci zoruri, ar koumor muúntu kessú hóbororé hoibólla bóli aññí yián thorofot táki de híyanolla zozzali gorí aññí endilla onoráre kessú hóbor kuckobori zanaibólla kucíc gorí deri ziya. Sóiyi hóboror bútottún dase hóbor yián honókkán golot nái ze. Aró zeddúr gorí hoó foré héddur gorí hoitó no saiyum, onorá thain tuni buzíba ze. Zi Arkanor kuckobori hoitó sailé, zi zibá niki zalem Buddhist Mog bagi asé, e zalem Buddhist Mog bagi ibá dase Arkanor zobinor mazé, Mondu elakar mazé, e yiánor mazé dase óraóri lagatar ziín niki fight óiye, íbar mazé háñt gari foijjonto, háñt trak foijjonto Mog bagi moijjé de, yiánor dase information ore faa giyé sóiyi hóboror torfottún. Tar bade aró Mog bagi dase bec adiya basi ziín niki asé, bec adiya becbak ehón Buidongor uzu, farar Buidongor uzu, gólor Buidongor uzu daizar goidda asé. Kessú kessú Mog bagi koleriya. Tóile furafuri karwai dase Borma hókumotor torfottún loizar Arkanor zobinor mazé, zi añárar endilla freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain dase inor mazé active endilla maramari ókkol goijjé de yiánore korifottú korifor mazé nize camil accíl hoilé honó giya nái, tóile héndilla mazé buza giyé ze. Mondur uttore goto háliya yó beca beci Mog bagi jahannamot diyé de asé. Ar Mondu elaka mazé ziín niki fight soillé, óraóri lagatar mazé ziín niki fight soillé, onorá fúinno Rohingya koume dase hóbor ókkol dile aiccé. Tóile hín maijjé de hone, tóile inor saf gorí buza giyé ze Mog bagi hoó de híba, e Thwemi Naing hoó de híte dase, Mondur dase ek dinor bútore dase kobza goríbo buli hoiyére Buidongore 1 góntar bútore kobza goijjé, Mondur town hoó de híyanore 24 góntar bútore dase kobza gorí daháibo buli hoil Mog bagi Thwemi Naing. Kobza gorí no faronor bade Mog bagi hóñriyar dase ehón fissá zat asé de, yiánor dase sóiyi hóboror torfottún, sóiyi informationor torfottún, sóiyi sóiyi report zana mozin dase buzí faillám ze. Tóile yiánottú acá gorí de onorá añár hotá buzí faijjó buli. Tóile Arkanor zobinor yián ekkán kúcir hóborore mone gorí onorár muúntu dase yián zanai diya giyé ze. Allah muidde onorá hár fottí zonor nizor koumor yáto ma tákiyaré dase Arkanor zobinor muhábbot loi lori táki zaiyum buli acá ummid rakí. Wassalamu alaikum.